Sezize zaphela izingqinamba ebezibhekene nentombazane eneminyaka eyishumi nambili ubudala yaseKomani eEastern Cape. Kungokokuqala ngqa ukuthi uAthi Manisi ayoqala ukufunda njengoba enokukhubazeka. Kuleminyaka eyisithupha abazali bakhe bebelokhu bezama ukumtholela isikole esizokwazi ukunakekela izidingo zakhe. I-SABC yalisukumela lolu daba kanti manje lengane isithole isikole ikhanyisa ecala. uAthi uqala ibakala elitsha lobomi bakhe. Kaloku ungena okokuqala esikolweni emva kokulinda iminyaka emithandathu. Ebefudula ebukela kalusizi abanye abantwana xa besiya esikolweni. Ngoku naye uzokuba phakathi kwabo. Ndizawutsho ndikwazi tata nokuqhubekeka neejobhi zam ba umntana wam ndimazi ba ukwindawo esafe ngoku esesikolweni. Isikolweni kade ndinentlungu ngaso umntana okhulayo ozawude abe mdala engazange adibane nesikolo tata. Ibiyintlungu yam leyo. Iphondo leMpuma Koloni linezikolo ezingama-46 ezilungiselelwe abantwana abaphila nokukhubazeka. Uninzi lwazo lukufutshane nedolophu nto leyo eshiya aba basezilalini besokola. No, ngokuqala into ebalulekileyo is to make sure thina silisebenzisa sine-therapists ne-occupational therapists kunye ne-counselors phakathi ezikolweni zesiqhelo ukwenzela into yobana apha ekuncediseni okanye noomama obancedisa abantwana abafuna ukuncediswa. Kukho iintetha zokuba makutshintshwe izikolo ezavalwayo zijikwe zibe zizikolo ezilungiselelwe abantwana abaphila nokukhubazeka. Bangapha kwama-3,000 abantwana abaphila neziphako zomzimba basalinde ukufumana izikolo ezifanelekileyo ephondweni. Ndingangafuna nweendaba ze-SABC ndisecala.